Pamiarsa, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan maosang kantun akéh kafé miwah réstoran sané nénten nganggén aplikasi Peduli Lindungi. Nanging sujatinnyané pawigunan aplikasi puniki kabuatang antuk kaamanan samian angga. Wedar ring keterangan pers antuk virtual ring kanal YouTube Sekretariat Presiden, Luhut nlatarang, yéning Presiden Joko Widodo ngulengang indik pinyungkan COVID-19, prasida ical muatang galah sané sué. Punika mawinan krama mangda nabdabin angga, ring selantang kauripan ipun prasida mamargi sinarengan kasarengin COVID-19. Napi malih pandemi pacang kauwah dados endemi. Wénten tetiga pamargi sané kadadosang pahan utama saking transisi kauripan rikalaning COVID-19 kauwah dados endemi. Tetiga pahan inucap luiré digelis nincapang pamargin vaksinasi, 3T, tracing, testing, miwah treatment sané becik, saha anut ring prokes 3M, ngwangsuh tangan ring toya sané mambah, nganggén masker, nyaga jarak miwah ngirangin mapupul. Sistem Peduli Lindungi sané kawigunayang rauh mangkin pinaka integrator utama saking tetiga pamargin inucap sajeroning nes panglalah COVID-19, tatkala kahuripan ngawit kabungkah antuk maundagan. Punika mawinan pamréntah nénten surud-surud ngélingang krama, setata negepin pamargin protokol kesehatan, tur maning pawigunan aplikasi Peduli Lindungi anutin instruksi. Oleh karena itu, pemerintah tidak bosan-bosannya mengingatkan kepada seluruh komponen masyarakat untuk mematuhi protokol kesehatan dan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi sesuai dengan instruksi dari pemerintah. Dalam satu minggu terakhir, kami menemukan banyak pelanggaran seperti yang muncul di media dalam beberapa hari ini. Pemerintah akan mengambil langkah persuasif dalam penegakan aturan-aturan ini sebelum mengambil langkah tegas jika upaya persuasif diabaikan. Ngenénin kaamanan data ring Peduli Lindungi, Luhut maosang pamréntah mastikayang kaamananipun. Rauh mangkin penyimpanan data kalaksanayang olih Kementerian Komunikasi dan Informatika, Kominfo. Raris indik penanganan kaamanan data kawantu saking Badan Cyber Nasional, BSN. Pamréntah taler setata rajeg mecikang, mertenin tur ngremba becik mangda pawigunan Peduli Lindungi prasida mamargi antar. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.